Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Yo, miawoe zɔ. Miawoe zɔ. Awizɔ. Awizɔ. Game su. Mi va míasrɔ̃ avegbea. Ye ma. Fia fia ye gake míanya be xexea mea different like different like ogbene. Like ogbene. Different times, different time zones anta. Ɣeyiɣi vovovo, ame afi sia afi kple eƒe gaƒoƒoe. Ee. Ah, Ndi o. ɣeyiɣi. Ndi o. Mi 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 hɔe ne mi mi hɔe na mi. Ali mi hɔe na mi. Can I say that? Yeah, Ye ma. Did you hear me? yeah. Mata because me I'm a bit fia gake me nya me do him me fia afi ma. Wale wale aha va va do. Anyway, mi Egblẽ va míasrɔ̃ avegbe. Mi va míasrɔ̃ avegbe. ŋdi, ame yiwo le ŋdi me, ame yiwo Okay, le I said ŋdɔ it. me, ame Okay. yiwo le ɣetrɔ me, xexea me godoo. Mi va míasrɔ̃ ʋegbe. Ye ma. Akpe akpe na mi. Anyway. Yo. Okay, yeah, ma. Okay, ma. Yo. Ke Míaƒe miawoe zɔ. go ahead. I dana Yo, Míaƒe okay. Míeɖo le mía le mía gbɔ le Lawa. Ghana fia. Eƒo fi Okay. Ye mereku yi dzi Dr. Dogbe ɔbe enɔ nya ɖe gblɔm ebe le mía gbɔ le Ghana fia. Eƒo fie ga asieke. Wow. Míezu zã. Akpe na mi. Le le mía gbɔ Ghana fia la, eƒo fie ga asieke kple afã. Ga asieke miniti atɔ̃. Eƒo ga ga asieke miniti atɔ̃ alo ga asieke kple aɖaʋoʋoʋo atɔ̃. Ɖe ma ta míedo fie na Siana selawo katã tso Ghana. Ŋkɔnye nye Dr. Dogbe. Mele mɔ dzi egba kple aƒenɔvi ka. Yo, Dr. Dogbe wogbɔna ta ke dana mi ɔbe nɔ nya ɖe gblɔm hafi. Oh, maybe time zones are time changer. Yo, enyo, akpe. Yo, Ah, mía- davero. Ee, ye koe ma eh, xexea me godoa, abe alea ke be mí katã míenya Mawu ƒe nuwɔnawo ɖewo le vovovo. Ale be eh, afi, eh, ame aɖewo le ŋdi me, ame ye nye ame aɖewo ƒe zãtsiƒe. Ale be xexea me gatrɔ le ah, Amerika nutoa me afi ya. Ale be ame yiwo le Afrika nyigba dzi vevietɔ ah, mía de Ghana, wova le ŋgɔ na mí gaƒoƒo woame atɔ̃ katã. Ya tae eye wòƒo ga asieke le aƒea fifia hafi wòƒo ga ene le míawo mía gbɔ. Ta mí mía nɔviwo hegayi zã me vie gake eh, wodzra ɖo wobla akpa ɖe eŋu ta mina midzo eh, mía ate ɖe eŋu kpɔ. Ke ɖeko míabia ɖɔkta be nede kpo ɖeka me na mí ne míaɖo míable godzi míava. Ta wònyo. Ee, míable godzi míable godzi míava. Alo Fo Cyrus, Yes. Enyo. lɔya nya ɖe le afi wa. Ee, magblɔ be míabla akpa. Ah, ye ma. Ɖevi ya gaɖu kokoe. Míabla akpa nava. Eha, míabla akpa, míable go. Yeah. Eh, Okay. Ke doc, yi na mi. Eh, egbɔna. Egbɔna kpee. E abe ale wogblɔe ene, e, akpe na mi. Ye ma e, miese tso anyinɔƒea gbɔ. E, ta míegbɔna kpuie ne mía ase eha ɖe. E, ta hafi mía ase ha, e, abe ale míenya na e, míeɖe kuku na mi, mi e, elɔ̃ show alo mi like abe ale English yevuwo gblɔnɛ ene. Ale be eh, ne me eŋlɔ ŋkɔ alo me subscribe oa, e, míeɖe kuku na mi mia a subscribe. Ale be ne mia a ate ɖe mía ŋuti ne mia akpɔe. E, ko ke sia yi nu sia nu yɔm mi míelea, nenye be míenya ege ɖe mɔ dzi koa, alea ko la, miekpɔ ge be woa agblɔe na mi be o, o eh, Siana tɔwo va lo elabe Siana míaƒe wɔnawo sugbɔ zã. E, ta e, míeɖe kuku na mi ne eh, mia ate ɖe mía ŋu eh, esia yi. Ta ye ma, meɖe ku enya ɖe gali hafi ne mía ayi Eh, atrɔ. Doc, meɖe ku mabia na ame ɖe be ya sign ɖe ah, mɔ ka dzi wòato hafi ate ŋu awɔe le YouTube a because ame ɖewo dzi be yewoawɔe gake munya le wowɔe ne o. Ne ate ŋu to me na mia, ade mia dzi Yo. paa. Akpe eye akpe ale wo subscribe e ta ah, ne mie trɔ gbɔ fia mi se eha ya kɔ ne mi trɔ gbɔa enya nyuie ma ta eh, efo eh, Godson gblɔm be eh, maɖewo lia monye ale wo ewɔna no be subscriber ɖe egɔme ɖe English yevo be subscriber alo nàŋlɔ ŋkɔ ɖe YouTube ɖe egɔme ɖe hã ta ne miewɔ kɔa ne miato me ta nyo be ne ebie biabia ma eh, ta míatrɔ gbɔ kpuie elo mi se ha ya kpuie kɔa ne mía eh, atrɔ agbɔ ah, ko ne mía ayi wɔnawo dzi ne egbea yo akpe na mi. I shiver, no, I shiver. I shiver, I shiver, I shiver. Ekeke vɔ. Atawia. Yo, Ehorio. akpe akpe na mi. Ta mi agbadzavi aɖe ma ege ɖe etɔa me. Ta ɔbe mia ako xema ada ɖe afi ma. Fifia Dr. Dogbe kple wotɔ wogbɔ ta ne mia age ɖe enyawo dzi. Yo, ke ye ma miawoe zɔ ɖe. Marakulo Akpe. ma mabia nya ɖeka dɔkta hafi míayi dzi dɔkta D. Subscribe aleke míegblɔ ge ɖe ʋegbe me. Enu eve ye míakɔ asɔ kple enya ma be míasɔ mía subscribe nane. Zi geɖe la, ne wobe wo subscribe na enanea, efia be woxe fe ɖe ta. Ta míadzi míagblɔ be míexɔe ƒle. Nàxɔ nu ma aƒle. You subscribe to it. Efia be exɔe ƒle. Ke ne be míawɔ be ɖeko nège ɖe eme, le afi ma mía mía míate ŋu dze masi me na wò leke na age ɖe eme na atsɔ ŋkɔdzesi ɖe akɔ ge ɖe eme. Efia be you have subscribed to it. Ta ɣeaɖewoɣia mí subscribe na to sites ɖewo yiwo ke míetsɔna míaƒe emailwo kɔ gena ɖe eme. Ta dze be ame sia ame nage ɖe eme. Le afi ma mexe fe ɖe ta o. Gake ne edzi be nàxe fe aɖe ɖe ta hafi age ɖe eme kɔ, ke mígblɔ be axɔe aƒle. Ke ne yiwo ke na nakɔ dzesi aɖe ko la dze be wò hã nawɔ leke na na age ɖe eme. Míakɔ nya ma ame eve akɔ aɖo teƒe. Akpe. Akpe, akpe. Esrɔ̃m ko míele Akpe ta. gake doc, doc ne mata gblɔ register, ne míegblɔe le register, ma ma manɔ easier na ame yiwo he mese subscribe ame. Alo it would not be the Register efia be ɖeko míagblɔ be le akpa ma godzi be nàŋlɔ ŋkɔ ɖe eme alo nàŋlɔ ŋkɔ. Register fia be eŋlɔ ŋkɔwò ɖi alo nàŋlɔ ŋkɔwò. Ame míakɔ aɖe akpa me ma. Bubuwo li mía ame sia ame ate kɔ kpe ɖe ŋu hafi. Eya ewɔ be ede ɖokuiwò hame ene. Ame ɖokuikɔkɔ de eme ta eko ɖokuiwo de eme. Mema. Subscribe. Mɔkui. E ta Yes. nukpɔlawo, nyaselawo, mi mi ko mia ɖokuiwo de eme na mi ale be mialɔ̃e. Ye nye nu ka like and share. Miame share, miame like na lɔ̃e. Ena da asi ete be o nu ya adzo dzi na ye. Siana TV a ne yi ŋgɔgbe loo ko ke ege ɖe eme. Akpe na mi. Yes. Eyo midzo. Yo, akpe ye ma tututu ye ma ye gbɔ. Yo, akpe. Eƒo efie gasieke miniti 40 le Ghana. Eya ta egbe míalɔ fia nyi ya mía míalɔ le efie gasieke ya mea. Ye nye Fifia la game fianyi. ɖe ku. Nyata yi dzi ɖo. Ta fianyi ye nye egbe míalɔ. Ta míedo fie na Siana TV selawo katã kple amewo katã le Siana TV kpɔm. Míedo fie na mi. Míeva ɣetrɔ ya alo fie ya be míaƒo nu na mi kpuie tso míaƒe nudodowo ŋu. Míele nu fiam tso dɔwɔnya yiwo míezãna kɔ ɖea nuwo fianae la ŋu. Ʋe ya va yia, míeƒo nu tso dɔwɔnya ƒe ha vovovowo ŋu. Ke fie ya, dɔwɔnya yiwo doa ka kple míaƒe nudodowo ŋu ye míele woawo ŋu míele nu ƒo ge tsoe. Madze gɔme akɔ nuawo ŋu kɔ aɖe asi dɔ ŋu na Davi Kafui. Ŋkɔnye nye Dr. Dogbe ye nyɔnu ya ke le xanyegbea ye nye madam alo aƒenɔvi Kafui. Davi Atsufi mete ŋu le anyigba o ta Kafui wɔ dɔ ɖe eteƒe. Míe nu ƒom tso dɔwɔnyawo ŋu abe ale yi ke megblɔe ene. Ke le amegbetɔ ƒomea ƒe agbenɔmɔnuwo mea, ku ɖe mí eveawo nu hã, nudodowo nye míaƒe akpa aɖe eye ke nye míaƒe dekɔnu ƒe akpa aɖe. Ne míeɖe nuɖuɖu ɖa, nudodo. ganye alo nu yiwo ke míekɔna tsyɔna mía ɖokuiwo be wòaxe amame ne mía, enye nu vevi ɖe yi ke ŋuti míewɔna. Míedoa nuwo ɖe nɔnɔme vovovowo me. Ɖewo be wòadze mí, ɖewo be wòaxe amame na mí ye ɖewo be míaɖe kɔnu aɖe wɔwɔ afia. Ta ne míele nu ƒom tso nudodowo ŋua, egbea ɖeko mí nu ƒo ge tso nudodowo ŋu kpuie ko. Ke ɣebubuɣia, ne ehiã susu yi ke ta wodoa nu ɖe nɔnɔme aɖe me ɖa hã, nufiafia bubu agava ayi ɖe edzi. Ke egbea, míaƒo nu tso nu yiwo katã míezãna le míaƒe ŋutigbe alo ɖe míaƒe ŋutilã ŋu. Ŋutilã la, míesrɔ̃ nu tso eƒe akpaakpawo va yi. Míesrɔ̃ nu tso míaƒe ta gbɔ ŋu, míesrɔ̃ nu tso míaƒe lobome gbɔ ŋu, eye míeƒo nu tso míaƒe afɔ gbɔ ŋu. Ta nu yiwo katã míezãna le afɔ gbɔ be wòtsyɔna míaƒe afɔ dzi alo wòtsyɔna míaƒe afɔ ŋu hã, ŋkɔ yiwo ke le wo ŋkɔ le wo si eva woɖenɛ. Ne wodo nu ɖe nɔnɔme mawo me alo wota wodo enu ɖe nɔnɔme mawo mea, woyɔnɛ. Nu yiwo katã nu ƒomevi ke míedona ɖe míaƒe tawo gbɔ eye míedona ɖe míaƒe ŋutilã li me alo nu yiwo katã míegadona tso míaƒe ƒodo gbɔ va ɖo afɔ gbɔ hã, míenu ƒo ge tso nu mawo ŋu. Ɖɔkta Wɔnyo le mɔ dzi nɔ ge anɔ video aɖewo ɖem anɔ mía fiam. Ta ne míezɔ ɖe ŋgɔa, míebe míaƒo nu tso nya aɖewo ŋu. Le miaƒe nudodowo mea, enya míesena ɖewo nye zi geɖe la, nya gbadza míezãna tsɔ fiana míaƒe nu yiwo míedona ɖe ŋuti alo míaƒe nudodowo, our clothing forms a, zi geɖe amewo gblɔna be do ye nye nya yi ke bɔ koŋ le ʋegbe me. Gake nudodoa, ele nɔnɔme vovovowo me. Le teƒe aɖewoa, míezãna atsyɔ, akpa aɖewoa, míezãna agba, afia afi aɖewoa, míebe ta ye do, bla kple bubuawo míezãna. Wogblɔna be amea bla ta, amea ɖɔ kuku, amea ta avɔ alo amea tsyɔ avɔ. Wo katã míezãnɛ. Nɔnɔme yi ke me nua nɔna hafi eŋeawo kple ŋutilã ƒe akpa yi ke nua xena hafi woɖena ŋkɔ mawo abe wɔnafianyawo ene tsɔ ɖɔnɛa, wo alo tsɔ ƒoa nu tso nuya, wowo ŋue míegbɔna nu ƒo ge tso egbea. Ne azɔ míalé ŋku ɖe nudodo ƒe wɔnafianyawo ŋu koŋ, míakpɔ video ɖe gbã. Ɖɔkta Wɔnyo afia mi videoa gbãtɔ. Míalé ŋku ɖe nyɔnuvia ƒe nudodo ŋu tso afɔ gbɔ va da asi ne eta gbɔ, tso eta gbɔ va da asi na afɔ gbɔ le videoa me. Evelia, míagakpɔ video bubu eyi ke akpɔ ŋutsuvi aɖe ƒe enudodo hã le eyi ke wòdo ŋe tso afɔ gbɔ le wòzã avɔ ɖi míakpɔe. Eyomea, míakpɔ nɔnɔmetata etɔ̃ aɖewo yiwo ke ɖe míaƒe nudodowo fiana wo tɔxɛ wo tɔxɛ. Nenye be ɖɔkta wɔnɔ ate aƒo video gbãtɔ ne mía, ke aƒoe kɔa, ne maɖe asi emɔ ŋu ne Davi Kafui. Ne video meva o hã, ke míayi dzi. Yo, akpe Dr. Dogbe si be videoa ele nuya egbɔna egbɔna kpuie ta ke mía nɔ dzi yim ne videoa na ava. Yo, akpe. Doc, meɖe na read na private chat na. Yo, akpe ale be míaƒe nu ya, míaƒe wɔnawo abe ale miekpɔ me ene, edzi yim. Ale be abe ale míesia na Dr. Dogbe wogbɔna nu ƒo ge tso dɔwɔnya siwo míezãna le nudodowo me. Ale be abe ale míenya na Siana Convention egagbɔna eƒe ya gbɔna me. Ale be míawo ŋutɔ míesi míekpɔ le eƒe yametɔ eva yie ta egagbɔna kpuie ta míedzi be ne maɖe meŋlɔ ŋkɔ haɖe oa, Ke amea neŋlɔ ŋkɔ ne Siana Convention a. Ta míebe mía afia mi Siana Convention ƒe wɔna yiwo ke gbɔna. Míawo ŋutɔ miakpɔ woƒe boblododoa ɖa. Ale be ke ne míetrɔ gbɔa, ke ne mía ayi wɔnawo dzi ne egba dɔwɔnyawoa ne woakɔ mi ato me. Ta ke míakpɔ Siana Convention ƒe wɔna aɖe yiwo gbɔna míakpɔe kɔa ale be ne mía atrɔ gbɔ kpuie yiwo ke míegbɔna. Awo mi gblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Satana be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Satana be awo vlo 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 Mi gblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Satana be awo vlo Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Satana be awo vlo. Awo mi gblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Satana be awo vlo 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 Mi gblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔe na Satana be awo vlo Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Yo akpe akpe na mi. Ta míaƒe Siana Convention a ye ma míegblɔ be egbɔna. Ta míakpɔ woƒe boblododoa ɖa ale be ne mía atrɔ gbɔ. You are welcome to Siena 2025. Come and have a unique experience in Dallas, Texas. Ago na mia pete mi le mia kpe be mi va 32nd Annual Siena Convention le Dallas Fort Worth. Dallas, Dallas, Dallas. Big D. Mi va miava kpɔ nuteƒe. Aha. Siena 2025 manɔ bɔbɔe ɖe o lo. Mi va mi ɖu azã. Mi wɔ mia dekɔnuwo Friday evening. Sunday miawɔ picnic, miawɔ church service. Enuwo le zãzãzã ta mi sia mi ni va. Tata nyewo kple fofo nyewo, mido bonsoir na mi lo. Mido bonsoir na mi akpata, mi ɖe kuku na mi be mikplɔ miaƒe famillewo va lo. Mikplɔ miaƒe famillewo miava kpɔ Dallas ɖa, miaɖu azã. Azã lo! Azã se! Azã le kɔŋgbe! Azã le wawa! Yo akpe ta ema miekpɔ be Siena Convention egbɔna le Texas. Ta ele mia gbɔ miƒo nu tso ŋu be da na mi da Vero Efo Saros kple hafi David Kafi hã le afia. Meka ɖe edzi be David Kafi ekpɔ Siena Convention ya va yie. Ekpɔ ale wòle. Eke David Kafi ko mía be míase yewo gbeme be nu ka wònya tso míaƒe Siena ŋu. Ɔɖo dze vi aɖe na mía fi míakɔ de ŋgɔ gɔme. Ye ma. Mr. Kafi. Yes, ma, mrakpɔe. Aha, míba leke ne se Siena ŋkɔe. Aɖo dze vi aɖe na mía ye mía asi trɔm mía ɖokui ŋua míakɔ nɔ nu yɔ. Yo, akpe. Yeah. Neva mi Siena. Yo. Abe le mese ŋkɔa alo Le mese ŋkɔa, enye ɖoɖo tɔxɛ ɖe yi ke mide habɔ eh, mide tome ku ɖe eʋua ŋu, eʋuawo katã ŋu be eʋuawo katã woava míawɔ ɖeka mía asrɔ̃ eʋegba, míatu eʋegba ɖe ŋgɔ. Akpe. Ne míawɔ ɖeka ne wòade ʋe, ade ablotsi, ade yevunutowo me katã. Akpe. Akpe, akpe. Eke fe blibo. Ee, eke fe blibo ɖeko menye gbea ɖeɖe o. Míewɔ dekɔnu hã. Ye ne míeƒo ƒua, míedzɔ nu vivivi. Eva wɔ edzra aƒe ɖo akɔ wu ŋgɔyidɔwo le aƒe. E, míetɔ kpɔ kɔdziwo, sukuxɔwo, e, lab, wotu lab ɖe Lolobi. Yeah. E, wotu ewɔ tɔdzisasa alo bridge yi ne sukuviwo to edzi le agɔgɔe. Wow. I think they went this way. Míetu sukuxɔ le Dawagba. Evu Zion. Dawagba. Yeah. Wowɔ eɖewo le Togo. Okay. Ta elabe dukɔ me tɔ̃ ye ƒo ƒu. Wow. To Ghana, Togo, Akpe. Miawoe le Benin. du. Ee, ta ye ƒo ƒu. Ewe. Ke ʋegbetɔ Okay. yiwo ke le Amerika kple Canada. Eh, ame aɖewo tso míese ɖewo ŋkɔ le Nigeria. Míese ɖewo ŋkɔ le Switzerland also. Ame ɖewo hã le UK. Woawo ɖewo li wogena ɖe mía dome. Ta ʋegbetɔwo ko ne míekpe asi kɔ nu yi míate ŋu awɔ. Ee, ta míaƒe zimenɔla gã hã nɔna mía dome. Enɔna ka dzi. Ne míeyi ŋusẽ fia ko enu ŋlɔ ge afi ya kpɔ ge fia. Ye nye eh, Dr. Tsatsu Nyamadi. Ye hã eh, enɔ mía ŋu korokoro abe ɖe wònɔ mía mark ŋu. Ta ele afi ma míakpɔ. Atsia ɖe sia ɖe wɔmee nèle akpɔ. Ta míazɔ ɖe ŋgɔgbe. Ee. Okay. Yeah. Akpe. Miawoe le dɔ wɔ kakaka. Mawu ne yra mi wòado ŋusẽ mi. Amen. Na mi. Yo. Ta ye ma ke mía ayi wɔnawo dzia ee Davi Kafi mereku ke ee ele gbɔ alo enya ɖe gale ame aɖe si be yeagblɔ fi Davi Kafi na akplɔ mi adzoe. Ah, ne yi dzi kɔ. Yo Davi Kafi ke mereku yi dzi. Medo fiẽ na Siana TV kpɔla kple eselawo katã. Ŋkɔnye nye Kafui abe le yi ke mise va yi ene. Ke mísrɔ̃ nu tso dɔwɔnyawo ŋu abe le yi ke míaƒe fiala Dr. Emmanuel Mísrɔ̃ nu va yi tso dɔwɔnyawo ŋu ke egbea míaga ayi edzi kple dɔwɔnyawo ke. Ke dɔwɔnya ke míaƒo nu tso eŋu egbee nye dɔwɔnya yiwo ke mízãna le míaƒe nudodo me. Dɔwɔnya yiwo ke mízãna le míaƒe nudodo me tso míaƒe tagbɔ va se ɖe míaƒe afɔɖome. Awu, afɔkpa nane sia nane ke míadona ɖe míaƒe ŋu alo míaƒe ŋutilã ŋu ko míegbɔna enu srɔ̃ ge tso wo ŋu. Míasrɔ̃ nu tso dɔwɔnyawo abe tsiɔ, tsiɔ, gba, ta, ɖɔ, bla, do kple bubuawo ŋu. Ke míakpɔ nɔnɔmetata ɖe zɔ alo video ɖe le míaƒe mɔ dzi. Aƒenɔvi ya enye mía dometɔ ɖeka. Davis wɔ enye aƒenɔvi zazɛ meƒo asi le dekɔnu ŋu. Ne eva dekɔnu ƒe akpa dzia, evivie nɛ ŋutɔ. Ta eƒe nɔnɔmetata ye mi. Míakpɔ eƒe nɔnɔme tso eƒe tagbɔ dzi va se ɖe eƒe afɔɖome. Enuɔ ke wòdo ɖe ŋui naɖe sia ɖe ke le eŋuia, míalé ŋku ɖe eŋu ɖekaɖeka, míakpɔ be leke wòkɔ do nuawoe. Mígblɔ be mído nu gake leke ke míkɔ do nuawoa, ŋkɔ bubu alo dɔwɔnya bubuwo gale yi ke mízãna na enuawo. Enuwo ƒe ɖe mía nɔvia ŋu akpɔ atsyɔ̃ɖoɖo atsyɔ̃ɖoɖo ke me wòle ne míalé ŋku ɖe eŋu ɖekaɖeka. Ne nya ɖe le ame ɖe sia, ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí ne míalé ŋku ɖe eŋu le fi mi. Dɔwɔnyawoa, wozɔ kple enuwo ƒe ŋkɔwo. Dɔwɔnyawoa, wozɔ kple enuwo ƒe ŋkɔwo ta míalé ŋku ɖe eŋu. Ke ne míkpɔ nɔnɔmetata ɖe zɔ evelia, míakpɔ be míafo ɖe ekɔ avɔ ɖe asi be yeata alo be yeagba. Ta ne nɔnɔmetata ɖe zɔ alo video woate ŋu aƒoe ne mía, míakpɔ le yi ke wòta avɔ alo le yi ke wòhiã be míata avɔ alo ŋutsu nata ŋutsuvɔa, míakpɔe ɖa alo míalé ŋku ɖe eŋu ne míade ɖe míaƒe dzeɖoƒea. Míagalé ŋku ɖe nɔnɔmetata bubuwo ŋu. Míakpɔ mía nɔvi ɖe ebla ta alo nane le wo ta. Míakpɔ leke wòkɔ wɔe ɖa. Míagalé ŋku ɖe mía nɔvi alo mía fo bubu ŋu. Míakpɔ eƒe afɔ gbɔ. Míakpɔ be nane ele eƒe afɔ. Nu kae nye nuɔ kple nu ka wɔ wòle kple nuɔ. Míalé ŋku ɖe enu kemiwo pete ŋu. Ke ne míva nɔnɔmetata etɔ̃lia gbɔa, míagalé ŋku ɖe eŋu alo míagakpɔe be mía nɔvi bubu, nyɔnu bubu le fi mi. Ele atsyɔ̃ɖoɖo nyuitɔ ɖe me. Míalé ŋku ɖe nua ke pete eƒe akɔta, eƒe asi, eƒe alɔ, eƒe alɔ kple eƒe abɔdome alo eƒe abɔdome. Míakpɔ nane sia nane ke le eŋua, míakpɔ be leke wòkɔ do nue. Eƒe akɔta, míakpɔ le wòkɔ do nue. Ta mía katã míalé ŋku ɖe eŋu ada wo ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne míalé ŋku ɖe eŋu. Ne mígakpɔ nɔnɔmetata bubua, dɔwɔnya ke le fi mie nye ta. Nya ke le fi mia, yae nye ta. Ta avɔ. Ta avɔ. Ta avɔ. Nyɔnu woame etɔ̃ ya le fi mie ta míakpɔ ta. Ta avɔ. Ne wobe ne wota avɔa, ne míelé ŋku ɖe mía nɔwo ŋua, míkpɔ be tso woƒe ƒodome va se ɖe woƒe afɔ gbɔa, wota avɔ. Ke leke wokɔ ta avɔ hafi míele woƒe dzedzeme kpɔ o ta míalé ŋku ɖe eŋu. Milé ŋku ɖe eŋu ne miakpɔ leke wokɔ ta avɔ ɖa. Ta míaƒe avɔe ke. Avɔ ke nye míaƒe avɔ yi ke mízãna le míaƒe department le Eʋegbe nusrɔ̃ƒea. Eƒe ɖe ke ta ne ame ɖe hiã mía, ate ŋu aɖo ga ɖe mí míaɖoe ɖee. Míaƒe avɔ ye ke. Eŋkɔe nye Xegbe Xedona. Xegbe Xedona. Ta míaƒe avɔ ƒe nɔnɔme ye ke. Xegbe Xedona. Nyɔnu, leke nyɔnu kɔ avɔ. Xegbe ye xedona. Bird. The bird Xegbe ye speaks xedona. his language Ke ke to translate. Aha, ye gblɔ me me be mabia be na translate ne míase. Míanya yiƒe A bird speaks its language. A bird speaks The its bird. language. Its own language. Okay. Ta Le avɔ français me eke ɖe, ne me le mata le 11 eh, da da nyo mereku agblẽ na mi ɖe français gbe ma. Eh, Míate translate be l'oiseau parle la langue des oiseaux. merci beaucoup. Yeah, merci. Okay. Ok, ke míayi dzi. Ta avɔ eke me be mata. Ta míalé ŋku ɖe leke nyɔnu kɔ ta avɔ ɖe nu dzi. Ene be nu dzi efia be ŋka edo nu bubu ɖe eɖome alo ete hafi ata avɔ ɖe edzi. Ta makɔ avɔ akɔ to nye megbe. Nyemedi be avɔ ne didi va ɖo nye afɔ ɖome o elabena medo nu ɖe nua ɖome ta mata avɔ ɖe edzi. Ta malé avɔ le akeke nye atame viɖe. Ta meta avɔ. Mekeke megba. Lée ƒoƒu viɖe be magadidi akpa o. Ya meblɛ mekɔe kɔ sa ɖe ɖokuinye ŋu. Mekɔ akpa gbãtɔ kɔ de nye alime woakpa ke. Hafi mekɔ susɔe kɔ zɔ dzi. Ke mezɔ dzia, nyemezɔ dzi ko ɖe asi le ŋu o. Mezɔ dzi, meŋlɔe viɖe hafi mekɔe kɔ de evelia me be wòali ɖe nye ali sesĩe ɖe be magage o. Ta nye avɔ yi ke meta ya yi ke. Ne nya ɖe lia, ami ate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí ne míayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Akpe. Yo, akpe, akpe. Ta míaƒe nusrɔ̃lawo, eh, nyaselawo kple nukpɔlawo eh, ekpo ale wowɔ mee ale be wotana avɔe, so how to put on a cloth, as you see here, the beautiful dressing here, how the process is done. Ta akpe ne Davi míaƒe nufiala Kafi. Kafi. Eyo, akpe. Ke míayi dzi kple avɔ ke. Bubu míagakpɔe nye sa. Sa. Sa avɔ alo gu avɔ. Le yae sa avɔ ɖe ali. Ale meta avɔ yi ke nye nyɔnu ƒe avɔ tata. Ne mílé ŋku ɖe woƒe ame evea ŋua, míakpɔ be vovototo le woƒe ame evea dome. Efia be nyɔnu ƒe avɔ tata alo nyɔnu ƒe avɔ sasa eto vo na ale ŋutsu sa avɔ. Nyɔnua, nyɔnu ɖe ta avɔ abe aleke mete gbã ene. Nyɔnua ɖe ta avɔ gake ŋutsua wosa avɔ. Ne míebe wosa naɖea, efia be wode kɔ alo kɔsasa le nuwo ŋu. Ya efia be wosa nuwo. Wosa nuwo, wose, wose. Wode kɔe. Efia be wose, wose. Gake le ŋutsu ƒe avɔ sasa mea, ŋutsuwo sa avɔ. Ta ne míekpɔ le ƒe me sia, eto vovo ne Le eme sa nyɔnu le eme ta nyɔnuvɔ gbã eto vovo ne leke ŋutsuwo wosa woƒe avɔ. Ta ne ŋutsuwo be woasa woƒe avɔa alo wosɛ ɖe axa dzi. Mígasa avɔ ke tsɛ ɖe axa dzi alo aklito. Ta ne wosa avɔa, mɔnu vovovowo le yi ke mísa avɔ. Woate ŋu asa avɔ ɖe yɔnu alo míasɛ ɖe axa dzi alo aklito. Ta yae nye avɔsasa alo avɔgugu akpe. Sa hã egale mɔ vovovowo nu abe leke míkpɔ sa gbãtɔa, míkpɔ velia tsɛ. Bubu tsɛ gale mísa avɔ tsɛ ɖe kɔme. Etsã ne time ma mía dzilawo yie ɖe sukua, awu meli oa, wogblɔ na mí be ɖe yewosa avɔ ɖe kɔme. Aha ta avɔsasa tsɛa, mígasa avɔ tsɛ ɖe kɔme. Ta ne be mísa avɔ ɖe kɔmea, ekpɔe míwɔ hafi sa avɔ ɖe kɔme ɖi. Ta ya ya míakɔ avɔ akɔ va míaƒe axatome alo míaƒe akɔdodrodro me. Ne míwɔe le, gawɔe le. Efia be mísa avɔ ɖe kɔme. Mísa avɔ ɖe kɔme. Mísa avɔ ɖe kɔme. Akpe. Míayi dzi míagakpɔ dɔwɔnya bubu yi ke nye do. Yo, akpe na Míagakpɔ wò, dɔwɔnya akpe na wò bubu. nufiala. Yi meɖe kuku ɔbe maɖe Ame biabia aɖe ɖe eh. fia. Yi Davi Palom alo Paloma Make. Yi ebe meɖe kuku maɖe axlẽ na mia. Ŋdi ƒe biabia ne míaƒe nufiala naɖo ŋua. Ebe meɖe kuku medi be mabia be avɔ koe míate ŋu asa mahã? Ok. Ne matsɔ aɖo ŋua, menye avɔ ɖeɖe ko mísa o. Menye avɔ ɖeɖe ko mísa o. Mísa katsɛ, eka. Ame ɖewo tsɛ woyɔe be nubla nublaka alo nublatsɛ. Ta ne mído nu vɔ, ne mídi be enua nesesẽ ɖe mía ŋu alo nua neli ɖe mía ŋua, míagakɔ nu bubu yi ke le eka ƒe nɔnɔme akɔ bla edzi be wòasẽ ɖe mía ŋu yi ke be enua magage le mía ŋu o. Ta mígasa nu bubu tsɛ ɖe míaƒe nudodo dzi be enua nali ɖe mía ŋu yi ke be maga age le mía ŋu o. Ta mígasa nu bubuwo tsɛ abe nublaka alo nublatsɛ. Akpe. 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 Ye ma. Yo, ta meɖe ku ne Ta biabia míayi bubu dzi aɖe kple le ame aɖe si. dɔwɔnya. Meɖe ku yi dzi. Ye. Abe leke mínya be Ɖɔkta Mako ebe yeagblɔ nya ɖe. Eye ɖeko magblɔ be ne biabia aɖe le ame aɖe si alo wòbe amea be yeaŋlɔ nanea, ne kɔe kɔ da ɖe teƒe ya, ekpea dzi le afi ma, emɔ ƒe kpea dzi afi ya amewo de nu yiwo ɖo alo comment section a, comment abe ale Davi Paloma Make ebia biabia na ye woate ŋu ade biabia ɖi alo woate ŋu a aŋlɔ mitsɔe be enya aɖe li wokpɔe be nenemae woyɔnɛ. alo wobe yewoagblɔ nya bubu aɖe woate ŋu aɖe ɖe afi ma. Yo, akpe nufiala meɖe ke yi dzi. Yo, akpe. Abe leke mía katã míenya be míle nu srɔ̃m alo míle nu ƒom tso nudodo ŋu, vevietɔ awu, afɔkpa, nu mawo katã ŋua, ne meyɔ naɖe, nyemeyɔe ɖe amie ƒe alo le woyɔe le wo gbɔ oa, elabena ʋedomeawo me nye ta medze mado ʋedomegbe. Aha, ta ne aŋlɔtɔ ɖe li, tɔŋutɔ ɖe li, agaƒe alo ame bubu ɖewo lia, ne nyemele nya yɔ ɖe le woyɔe dzi oe, atɔ na míanya le míaƒe dzeɖoƒea ne míabe te míasrɔ̃ nu tso mía nɔnɔewo gbɔ. Akpe. Ke míayi dzi kple dɔwɔnya bubu yi ke nye do, do, do awu, avete alo agbote. Ame ɖewo yɔe be avete alo vete. Mía ame ɖewo tsɛ míeyɔe be agbote alo atalegbe hafi awu wòalɔ míaƒe abɔwo katã ɖe eme alo míaƒo míaƒe abɔwo katã ɖe eme ya tsɛ le mí doɔ. Hafi mígadoɔ awutewui, awutewui ye nye awu yi ke mídoɔ ɖe míaƒe nuɖome hafi doa awu ŋutɔ ɖe edzi. Mídoe ɖe míaƒe nuwo dome hafi doa awu ŋutɔ ɖe edzi. Aha ye nye míaƒe awutewui. Míagakpɔ do ke. Ne wobe do la, ne wobe doa le yi ke nye dɔwɔnya yi ke míezãna le míaƒe nudodowo mea, enye ale yi ke míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe nane me. Míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe nane me be míaɣla míaƒe amame, míaɣla míaƒe amame alo míaƒe akpa vevi aɖewo ɖe nua me be maganɔ dzedze ame sia ame nanɔ kpɔkpɔ o. Míaƒe akpa ɖewo abe míaƒe no, míaƒe amame, míaƒe afɔgbɔ, míaƒe ta kple míaƒe teƒe vevi ɖewo medi be nenɔ dzedze ame sia ame nenɔ kpɔkpɔ ta míɣla mía ɖokui alo míƒoa mía ɖokui ɖe nua kemiwo me be womagadze ame sia ame nanɔ kpɔkpɔ le ɣeyiɣi ke medze be woakpɔe o. Ta míayi ɖe nudodo ƒe kpɔɖeŋu bubuwo dzi. Ne míekpɔ nɔnɔmetata kewo le fia, míakpɔ afɔkpa. Míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe afɔkpa me alo mída afɔ afɔkpa me. Mída afɔ afɔkpa, afɔkpa ƒe nɔnɔme ɖe ke. Míeƒoa afɔ ɖe eme be míaƒe afɔa magaka anyigba alo magaƒo ɖi alo naneke magatɔ mí o. Afɔkpa ɖe ƒe nɔnɔme ke. Nɔnɔme bubu tsɛ ya yi ke. Ta míeƒoa afɔ, míeƒoa afɔ ɖe eme, míeƒoa afɔ ɖe eme. Abe aleke míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe enua me, awua me, míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe awu me. Nenema ke míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe afɔkpa hã me. Ta mízã do, mígblɔ be do afɔkpa. Do awu, do agbote, do atakpui kple bubuawo. Do sɔ Ne ame ɖe sɔkisi. nya nu yi ke mígadoa yi ke nye avɔnua, ame ate ŋu ana mí míanya le míaƒe dzeɖoƒea ne míaƒete míasrɔ̃ nu tso eŋu. Míagakpɔ nu bubu tsɛ nye kamegoe. Kamegoe, mídoa kamegoe, mídoa godetse. alo godi dzĩ. Godi dzĩ hã mídonɛ. Ta míagakpɔ míaƒe afɔwui. Afɔwui hã ɖe mídonɛ yi ke yevuwo yɔ be socks. Socks. Míakpɔ afɔkpa hã. Ta woawo nye nu yi ke mídona. Ke ne míkpɔ nɔnɔmetata bubua, míakpɔ be ŋutsuwo wota avɔ. Wota avɔ ɖe abɔ. Ta avɔ ɖe abɔ alo da avɔ ɖe abɔ. Woda avɔ ɖe abɔ. Míta avɔ ɖe ŋuti. Ta míagazã míaƒe avɔ ke. Ya tse míakɔ zi geɖe be míta avɔa, míkɔ avɔ to na míaƒe megbe. Ta woda avɔ ɖe abɔ. Le kuma woda avɔ ɖe abɔ eke. Wodena ɖe emia ne wo be ne wota da avɔ ɖe abɔa zi geɖea wodɛ ɖe emia ƒe abɔ dzi. Ta sigbe nye avɔ dada ɖe abɔ. Ta ne míekpɔ be ame ɖe da avɔ ɖe abɔ abe leke wòle míaƒe nɔnɔmetata dzia, mígblɔ be amea eda avɔ ɖe abɔ. Menye be edo avɔ ɖe abɔ o. Eda, eda, eda avɔ ɖe abɔ. Ta vovototo le do kple da dome. Do zi geɖea míƒoa mía ɖokuiwo ɖe enua me. Gake ne wobe daa, efia be akɔ nua tso teƒe ɖe ava kɔ da ɖe woƒe abɔ dzi ta woda avɔ ɖe abɔ. Avɔ ɖe ŋui. Míaƒe nui ta míta avɔ. Ke le da gomea, míkɔ avɔ pɛtɛ doa ɖe dzi. Míkɔ avɔ do ɖe dzi. Míkɔ avɔ do ɖe dzi. Mída avɔ ɖe abɔ. Da avɔ ɖe abɔ. Ne biabia ɖe lia, ame ɖe, amea ate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒe ne mí ne míabe te míasrɔ̃ nu tso eme. Míagakpɔ míaƒe dɔwɔnya bubu yi ke nye tsiɔ. Tsiɔ alo gba avɔ. Tsiɔ alo gba avɔ. Tsiɔ. Tsiɔ. Ta zi geɖe ne be tsiɔ alo ame aɖe tsiɔ. Zi geɖe ne míbe ame aɖe tsiɔ avɔa, efia be ekɔ avɔ kɔ bla ɖe eɖokui ŋu alo kɔ tsiɔ eɖokui ɖe avuvɔ ta loo alo nane ta alo amea ƒe lãme mele kɔkɔ o. Zi geɖe hã míkɔ avɔ katã kɔ bua míaƒe ta. Nenye be avuvɔ le mía ŋua, míkɔ avɔ. mí o. Vevietɔ le Ghana ne míabe mímlɔ anyia, avɔ mítsyɔna. Mítsyɔ avɔ. Mítsyɔ avɔ. Enye nɔnɔmetata gbãtɔ yi ke míkpɔ. Ke ne mígalé ŋku ɖe nɔnɔmetata evelia ŋua, míakpɔe be eya tsɛ egba avɔ alo Ta dɔwɔnya yi ke mízãna ɖe nɔnɔme ke me mele kple nɔnɔme ke míada lia, yae nye tsyɔ. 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 Tsyɔ avɔ. Alo Tsyɔ. gba avɔ. Tsyɔ. Gba. Ya koe míeyɔe. Tsyɔ. Tsyɔ avɔ alo gba avɔ. Ta míate ŋu zã nu bubu ɖe sia ɖe akɔ tsyɔ mía ɖokuiwo. Míate ŋu zã nane abe blanketi, duvet kple tɔtɔewo katã akɔ tsyɔ mía ɖokuiwo alo akɔ gba ne mía ɖokuiwo kple abadzivɔ míakɔ gba ne mía ɖokuiwo. Míagalé ŋku ɖe tsyɔ ke ŋu ta ne míkpɔ dɔwɔnya tsyɔ kea, ne míkpɔ nɔnɔmetata kea, womekɔ avɔ kɔ tsyɔ wo ŋui pɛtɛ o alo ŋutilã katã o gakea ekɔ avɔ la alo takuɔ kɔ tsyɔ na eƒe ta kple eƒe kɔme ko. Ekɔ avɔ la kɔ tsyɔ na eƒe ta kple eƒe kɔme ko. Ta etsyɔ nu ta. Ta míagblɔ be etsyɔ nu ta. Zi geɖea míatɔewo mɔzlemiwo woawoe tsyɔ nu ta sigbe míkpɔ míatɔ mɔzlemiwo woawoe tsyɔ nu ta míkpɔ alo mɔzlemtɔwo woawoe tsyɔ nu ta sigbe míkpɔ. Ke míagakpɔ nɔnɔmetata bubu nye dɔwɔnya yi ke ŋu míagalé ŋku ɖoa, míakpɔ gba, gba, egba avɔ, egba avɔ alo egba akɔ. Ta ne míbe wogba avɔa, efia be wogba akɔ, ekɔ avɔ ko kɔ ta ɖe ta. Eta avɔ ta ekɔ avɔ kɔ va eƒe akɔta kɔ susɔe kɔ mlɔ edzi ya wòde kɔe be wòase ɖe eŋu be magage le eŋui o. Ta ekpe akɔ elabena míaƒe ŋutilã ƒe akpa kia míeyɔe be akɔta. Ta ekpe akɔ. Eto vovo nɛ be woasa avɔ ɖe ali. Avɔ sasa ɖe ali alo woate ɖe alia eto vovo. Wota avɔ ɖe ali ye ke eto vovo ne be woagba akɔ. Le míaƒe nuto ɖewo mea, mízã da avɔ kple gba. Gba gba avɔ wo katã wonyena enya ɖeka. Gba kple da wo katã wonyena nya ɖeka. le míaƒe eŋenuto aɖewo me. Ke nɔnɔmetata bubu yi ke míagakpɔ alo dɔwɔnya ke ŋu míagalé ŋku ɖo koŋ yae nye bla, bla, bla ta. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata gbãtɔa, mía nɔvia ebla ta gake ne míekpɔ leke wòkɔ bla ta la, míakpɔ be vovototo ka míate ŋu ade gbãtɔ kple evelia dome. Vovototo ka míate ŋu ade tababla gbãtɔ kple evelia dome. Ne ame ɖe nyia, nede ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne míaƒete míasrɔ̃ nu tso egbɔ. Míezãa taku kɔ bla ta alo avɔ kɔ bla ta. Ta ne nye mebe mabla ta fifi lae, leke mele avɔ wa gbe ke? Ta maŋe avɔ ɖe akpa eve ɖe, maŋe ɖe akpa woame eve. Ne meŋe ɖe akpa woame evea, magaŋe fi ɖe edzi be wòasẽ ɖe nye ta. Ne me wòsẽ ɖe nye ta vɔa, wòsẽa, ke Ta ne mikpɔ mɔa, le mía eveawo domea, sigbe mibla tae nɛ. Etoa nabu ɖe eme. Míaƒe ɖa, zi geɖea míaƒe ɖa pɛtɛ tsɛ abu ɖe takuɔ me alo enua ke mikɔ bla eta me. Gake zi geɖe tsã mígabla ta yi ke fia be mímedi be míaƒe ɖa, vevietɔ mía nyɔnuwo, nyɔnuwo koŋue bla ta. Mímedi be míaƒe eɖa pɛtɛ nebu ɖe takuɔ me o alo nua ke míkɔ bla eta me o. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata gbãtɔa, amea bla ta pɛpɛpɛ gakea eƒe ɖa alo eƒe ta ƒe akpa ɖe etsia yi ke míle kpɔkpɔ. Eƒe ɖa tsia yi ke míle kpɔkpɔ. Ke ne míekpɔ nɔnɔmetata evelia ya, ebla ta katã abe le yi ke meblae eƒe ta ƒe akpa ɖeke megale dzedze o. Ta mízã taku kple avɔ kɔ bla ta. Ta tababla ele vovovo, ele mɔ vovovowo me le atsyɔ̃ɖoɖo me. Yeah. Zi geɖea mía nyɔnuwo koŋ yae bla ta. Míbla ta. Ta etso le yi ke ebla ta gbɔ kple maybe teƒe yi ke etso alo kɔnu yi ke wɔe lea, ya ya fia eta ke kume ebla gbɔ. Ta emegbea míava ƒo nu tso le kuma wokɔ bla tae. Nu ka wòfia? Ame ne bla ta, ese ɖe miame, ese ɖe ɖusime, ese ɖe titina, eble ɖe asi le eɖe ŋu wòle wo megbe. Nu ke nye wobetea gɔmesese le wo si vovovo. Ta wo megbea míava lé ŋku ɖe eŋu. Ne ŋutsu tsɛ bla ta, nu ka dzɔ hafi ŋutsua bla ta? Elabena zi geɖe mía nyɔnuwo koe bla ta. Ta emegbea míava lé ŋku ɖe ekemiwo tsɛ ŋu. Akpe míagakpɔ bla bubu, míagakpɔ dɔwɔnya bla bubu. Ta ne míekpɔ mía nɔvia nyɔnua, míakpɔ be ebla bɔdisi alo ebla brazier. Ebla bɔdisi yi ke fia be me be maganɔ dzedze o. Ekɔ eƒe nu kɔ de bɔdisia me be maganɔ dzedze o. Le egbeŋkekewo me tsɛ míakpɔ be míaƒe ŋutsuwo wole tayi tsɛ bla, abla kɔla aha abla kɔla ade eme ahe piŋtiŋ wòalé woƒe kɔ. Aha vevietɔ ne woyie ɖe yevudɔwɔƒewoe. Míagakpɔ belɛti, belɛti alo alidziblanu bubu tsɛ. Ta zi geɖe míaƒe ŋutsuwo koŋ ye bla belɛti. Ta míakpɔe ɖa eya tsɛ ya tsɛ woakɔe kɔ to megbe. Woakɔe kɔ to megbea ade ekeme ahe ɖe fi yi ke yewo ŋutɔ wodi kɔ de gakpovie me. Woagakɔe kɔ de ekeme. Hmm. Wobla blɔt. Zi geɖea ne wodo woƒe atakpui kple woƒe afɔ legbewua, ya wode eme. Ata legbewua, wode eme. Abla belt ɖe eme be wòali ɖe woƒe ali dzi maganɔ gege le wo ŋui o. Aha, wobla tayi tsɛ, wobla bɔdisi tsɛ. Akpe. Wobla bɔdisi tsɛ. Dede be wodo wodo bla bɔdisi tsɛ. Mele kukue. Nyɔnuwoe nyɔnuwo koe bla bɔdisi akɔ lé woƒe no. Aha. Yeah. Ta miracle ne nya ɖe lia, miracle míate ŋu abia alo míade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí ne mí ayi ɖe edzi kpla. Kpe nufiala ewoe ewoe fia nu hã ewɔ be nu ya nefia evivi abe ale tɔ ko ɖeko nègbɔna dzi ɖi ale be akɔ nuawo ko able ta ada ɖe abɔta ate ale nèble ta nyuie kple tɔmɔ hã enyo akpe ewoe wò dɔwoe fia nu mi egbea hã. Ta abe efo Wonder David Paloma egabe tsɔ avɔ le anyimlɔɣi abe egblɔe va yi ta ma nenɔ avɔ tsɔtsɔ gblɔ ma ale be efo Wonder amegavia be woe le dɔ dzi le o nufiala kafui ta le afia. Akpe. Ke míaƒe Ke agbalẽdziglawo alo míaƒe moderatorwo enya aɖe le mía sia ne míaƒe nufiala kafia kafi wòayi dzia. Míeda oh, míeda akpe nɛ kaka very ele very emia fiam ale he the differences between those small words and the differences le míewɔna nu mawo gbe sia gbe gakea míekɔna susu dena ŋuti nenema. So it's very interesting. Akpe. Enyo, akpe. Yo, merekɔ nya bubu aɖe gale ame aɖe si hafi ne nufiala na ayi dzia. Yo, nufiala ke mereku yi dzi. Yo, akpe. Míagayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Ke akpa ke míɖoa, míaɖe asi le míaƒe avɔwo ŋu. Míaɖe asi le avɔ kple awu nu kemiwo ƒete ŋu. Míage ɖe akpa bubu yi ke nye ne mído avɔ alo mído awuawo vɔa, enuwo ko mída ɖe edzi alo nuwo ko míkɔ kpe ɖe eŋu yi ke be míenɔ atsyɔ̃ɖoɖo nyuietɔ mea, míalé ŋku ɖe yewoe ŋu. Mído nuwo abe mído nanewo ɖe ekɔ, alɔnu, abɔdome, míaƒe to kple teƒe bubuwo, afɔ kple alɔnuwo ta míalé ŋku ɖe ekemiwo tsɛ ŋu. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata gbãtɔa, míakpɔ be mía nɔvia ele atsyɔ̃ɖoɖo ɖe me. Atsyɔ̃ɖoɖo. aɖe me. Ne míkpɔe tso eƒe ta gbɔ, eƒe to gbɔ kaka va se ɖe eƒe alɔnua, míakpɔ be nanewo le eŋu, nanewo le eŋu. Ta ne míkpɔ toa, míkpɔ be edo toge, edo toge, do alo ede toge tome, edo toge alo ede toge. Ta mízã de alo do na dzonu, toge kple kɔwla alo kɔga. Ame aɖewo tsɛ woyɔe be kɔwla. Mía míyɔe be kɔwla ke ame bubuwo tsɛ woyɔe be kɔga. Ne ŋkɔ bubu ɖe gale yi ke mímete ŋu ɖe ŋkɔ nɛ oa, míɖe kuku be amea nede ɖe míaƒe dzeɖoƒe ne mí be mía ƒetea míasrɔ̃ nu tso eme. Ke míde dzonu tsɛ ɖe kɔ. Ne míekpɔ míaƒe dzonuwoa, míde míaƒe dzonuwo. Mído míaƒe dzonuwo tsɛ ɖe kɔ. Mído míaƒe dzonuwo tsɛ ɖe kɔ. Abe ale ke míekpɔ Dana mi wòdo dzonu ɖe kɔ va egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe, enya kpɔ nam papa. Edze agbagba. Eka ya. Ta mídoa dzonu tsɛ ɖe míaƒe asiwo. Mídoa dzonu tsɛ ɖe míaƒe asi abe aleke míekpɔe le nɔnɔmetata me. Ta dzonua míkɔ mía míkɔe ɖe asi ke mídee míaƒe asi me. Míwɔ asie ɖe ade me be wo katã nayi ɖe asi na mí. Ta mídoa dzonu ɖe asi alo dea dzonu tsɛ asi. Mídoa dzonu ɖe míaƒe asi. Míetɔ doa dzonu ɖe míaƒe abɔdome tsɛ. Doa dzonu ɖe mía míedoa dzonu ɖe míaƒe abɔdome abe leke míekpɔe le nɔnɔmetatawo me va yia, míedoa dzonu ɖe míaƒe abɔdome tsɛ hã. Ta eyae nye dzonu toge kple kɔga alo kɔwla ƒe akpadzi tsɛ. Ame aɖewo tsɛ wokɔ dzonu kɔ de ta. Ne wobla ta vɔa, hã ne wobla ta vɔa wokɔ dzonu akɔ asa ɖe edzi. Abe leke mebla ta vɔ le ŋkume ko. Mída dzonu ɖe kɔ e míaƒe eta tsɛ. Mída dzonu ɖe míaƒe eta alo míaƒe ne míbla ta vɔ míeda dzonu tsɛ ɖe edzi. Dzonu mídoa dzonu ɖe míaƒe kɔme, míaƒe alɔ kple míaƒe abɔ dome. Mídoa dzonu ɖe míaƒe afɔ tsɛ, sobome, míaƒe sobome ahan. Eklo dome alo sobome. Mídoa dzonu ɖe míaƒe sobo alo míaƒe klo dome alo míaƒe afɔ. Akpe. Ke ne ŋkɔ bubu ɖe galia, míate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí be míalé ŋku ɖe eŋu. Míabe Ke, míasrɔ̃. um, maŋlɔe. Ke alimetɔ ɖe. Aha. Mido dzo. Mido dzonu ɖe míaƒe alime tsɛ. Mido dzonu ɖe míaƒe alime. Dzonu alime dzonu tsɛa ele vovovo. Eɖe li ke mídoa ɖe míaƒe enu te yi ke be ame aɖeke mekpɔnɛ o. Ame aɖeke mekpɔe o. Gake ɖe tsɛ li ke ne mído nu vɔ tsɛa, mígade ɖe edzi ya ya ame sia ame ate ŋu akpɔe. Aha ta mídoa dzonu tsɛ ɖe míaƒe alime. Hã. Akpe. Míagayi ɖe nɔnɔmetata mamlɛtɔ dzi alo susɔetɔ dzi yi ke nye míaƒe dɔwɔnya yi ke nye ɖɔ. Ɖɔ. Ɖɔ kuku. Ɖɔ kuku alo gaŋkui. Ame ɖewo tsɛ wogayɔe be tsitsi. Tsitsi. Ta míekpɔ be míaƒe foa eɖɔ kuku, ele kuku me. Eɖɔ kuku ɖe ta. Eɖɔ kuku. Ke míagakpɔ mía nɔvi ɖe tsɛ eɖɔ gaŋkui alo tsitsi. Hum. Ta abe leke míekpɔea, ŋtsɛ meɖɔ ɖe. Aha, meɖɔ eɖe yi ke tsitsi alo gaŋkui. All right. Ta egbea míesrɔ̃ nu tso dɔwɔnya ŋu. Dɔwɔnya yi ke míesrɔ̃ nu tso dɔwɔnyawo ŋu abe tsyɔ, gba, ta, do, ɖɔ, bla kple bubuawo yawo ke nye dɔwɔnya yiwo ke míesrɔ̃ nu tso míaƒe nudodowo me alo dɔwɔnya yiwo ke míezãna le míaƒe nudodowo mea, woawo nye dɔwɔnya yiwo ke míeƒo nu tso wo ŋu egbe. Ta Sorry. Lady Odo Gankuya Ata. Oh, Egblede. You said it in a different. Do Edo Lo Edo. No, wait a minute. Edo Kuku, right? Enye nkosema. Ta Danami. Meɖe kuku alo ame yi ke do Franse gbea ate ŋu aɖe dɔwɔnya kewo míƒo nu tsoea, ate ŋu aɖe wo gɔme na mí le Fransegbe me be míatsa míagasrɔ̃ ya tse akɔ kpe ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ ŋu. Ta mayɔ wo ɖekaɖeka be ya tse ate ŋu aɖe egɔme na mí. Yo, akpe Míaƒe akpe nufiala dɔwɔgbe ɔbe tse da enyo enyo nam le mía dome. Ye nye míaƒe Franse eh, agbalẽdzigla ta yi ke wo kpli mía aɖi fia mía. Yo. Meɖe kuku yo. Ta da nyo. Yes. Dɔwɔnya gbãtɔ yi ke míakpɔa dɔwɔnya gbãtɔ yi ke míakpɔa ye nye tsyɔ. Yeah. Tsyɔ. Ta abe leke mítsyɔ avɔ. Metsyɔ avɔ. Eh, Avɔ leke metsyɔ avɔ. okay. Mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ ma ada akpe ne da kafui ɖe edɔ ya wɔm wole ta. Ah, ke ma míayi dzi kpakple français. Tsyɔ avɔ. Avɔ uh, le French ma ye nye pagne. Porter un pagne ou couvrir. Atsɔ avɔ couvrir d'un pagne. Yo, akpe. Yeah. Se couvrir d'un pagne. Yeah. Ta dɔwɔnya bubu yi ke ŋu míaga mígalé ŋku ɖoa ye nye gba. Gba. Okay. Gba. Ta. Um, me me meŋlɔ nua ɖe ɖoɖo yi dzi ne eyɔe ɖo. Um, medze gɔme tso ta avɔ va yi. Okay. Ɛhɛn, ta avɔ, uh, do awu, ta um, mate ayɔ wo ɖe ɖoɖo ya dzi me ne wɔe ɖo tsã ma uh, ayi dzi kpakple ale meŋlɔe da ɖi ɖoa. Akpe. Ke ta avɔ, porter un pagne. Uh, ewɔ demonstration be uh, ale ne woata avɔa, ale be uh, le French ma enrouler autour de la hanche. Hanche nye ali. Ata avɔa, a enrouler uh, le pagne autour de la hanche et rouler sur lui-même à la taille pour former une jupe. Ale be ne exatse ɖe ɖokuiwò ŋutia, ava nɔ abe ke edo skirt ene alo edo slit ene. Ema ye nye be um, enrouler sur lui-même à la taille enye ali pour former une jupe. Jupe nye anɔ abe ke ɖe nèdo slit ene. Akpe um, sa avɔ, sa avɔ, woase attaché, attaché, enye sa attaché le pagne à la hanche ou au cou. Ne woase ɖe kɔa, enye au cou, attaché au cou. Ale be um, sa avɔ, attaché à la hanche ou au cou. Merci. Do awu. Do awu. Porter un habit awu. Alo woado atawui, pantalon. Porter un pantalon. Awutewui. Porter un sous-vêtement. Sous-vêtement. Fia be ele awua gɔme. Awutewui. Porter un sous-vêtement. On peut aussi porter des chaussures afɔkpa. Porter des chaussures afɔkpa. On peut porter des soutiens-gorge, bra. Bra, body alo, nenema mi yɔnɛ. On peut porter des bras, des soutiens, soutien-gorge. Soutien-gorge, Afro, English over bra. Enye soutien-gorge le French me. On peut aussi porter des habits awu, awu, atawui, chaussettes. On peut aussi porter des chaussettes. Enye afɔwui. Da avɔ ɖe abɔ. Da avɔ ɖe abɔ. Porter le pagne sur les épaules. Et la plupart des temps, porter le pagne sur les épaules se fait par les hommes. Egblɔ be ŋutsuwoe dana avɔ ɖe abɔ, zi geɖea ŋutsuwoe dana avɔ ɖe abɔ. Ale be wodanɛ ɖe emia dzi. Ta meme ɖe na míaƒe nu nukpɔlawo be porter le pagne sur les épaules, épaule gauche. Tsɔ avɔ, ema se couvrir d'un pagne ou se couvrir d'un foulard. Foulard enye taku. Akɔ atsɔ eta alo wòava kɔme na wa. Se couvrir d'un foulard, taku, avɔ, le pagne. Bla ta. Ne woade kɔnua, efia be nouer. Nouer le un foulard. Woblae ye wode kɔa, enye nouer. Donc, nouer un foulard. On peut aussi porter des ceintures et la cravate. Eya tae ŋutsuwo blana ɖe kɔa, enye cravate. Efia be woate ŋu ablae hã. Next enye enudodowo ɖe asi, des bijoux, eto kple asi. Porter des bijoux. On peut porter des bijoux au cou, woadui ɖe kɔ, des colliers, dzonua, woyɔnɛ be perle. Donc, on peut porter des perles au cou, au pied, sur les bras, à la hanche et au genou. Míegbɔgblɔ le fia be míate ŋu ado dzonu ɖe asi, ekɔ, ali kpakple eklo. Akpe nu yiwo me just da ɖi ɖe French me ma akpe. Yo, merci beaucoup, madame. Thank you Merci. so much. Akpe, akpe na mi kple míaƒe nufiala Kafi Atɔnu. Merekɔ ne ma woyɔna ŋkɔ ŋkɔe ma. Atonu. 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 Yo, ta míaƒe Atonu. nufiala Kafi Atonu tso Eʋegbesrɔ̃ƒe alo the Department of Ewe Education, suku kɔkɔ alo university le Winneba. Ta ye fia nua mi gba. Ta míekpɔ ale wo efia mi ale wo wodona nuwoe enu vovovo tso ale wotana avɔ, wosana avɔ ɖe ali, va ɖo ale woda ne nyɔnuwo ale woda toge, ekɔga, dzonu kple tɔmɔ. Ke ta akpe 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 alo be akpe ne míaƒe agbalẽdziglawo katã da na mi da Vero, Fo Saros kple da enyo míaƒe Francais agbalẽdzigla yi ke ɖe Francais nyawo me na mi fia. Yo, akpe ke anyinɔƒe ame ɖe ku enya aɖe le mia si ne míaƒe nyaselawo hafi ne mia ase bɔbɔbɔ aɖe elabe menya be Davi Kafui etso bɔbɔbɔ ɖoƒe ta míaƒo bɔbɔbɔ aɖe ɖa. Miracle. Miracle. Miracle yi dzi yi. Ekpɔtɔ dɔwɔnya ɖeka enye ɖɔ. Woaɖɔ kuku alo woaɖɔ gaŋkui. Dɔwɔnyawo le French mea enye le verbe. Le Le verbe verbe. d'action. Verbe d'action. Et que Verbe na do dɔwɔnya yi kuku. ke nana wɔ action ɖe. Okay. Ale be ɖɔ. Still le French a e porter. Porter Porter. Gaŋkui lunette. Lunette. Okay, lunette. Lunette enye gaŋkui. Porter des lunettes. Et kukua chapeau. Porter Chapeau. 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 Okay. Akpe. Yo, Thank you. Akpe, akpe, merci beaucoup. Merci. Ta nye Yo. gaŋkui nye lunette. Ne nenema. Lunette. Des Ta lunettes. Yeah. Ta mama Vero ta ke o français ma ta ne mie mieva nyitsɔ ke megbɔna bia ge be mama Vero mereku leke woyɔna gaŋkui aɖe ŋu ye Gaŋkui, elabe Des lunettes. Yo, akpe akpe. Yo, mereku ke nya ɖe le mia si da na mi kple Fosaros ne míaƒe nyaselawoa. I think I'll just hang on to the lunette. with Lunette. for next time. Lunette. Chapeau. Chapeau ye nye kpukpui me ma. Eh, yeah, Chapeau. chapeau. Eh. Aha. Pantalon ye nye ye nye trousers. Eh, atawui. Atawui. Okay. You. Yeah. Culotte ye nye atakpui. Culotte. Culotte. Ema ya. Mie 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 wɔ ema egba o lo ita eh, doc megakɔ ema o. Yo, nye nye kɔ ga kpe ɖe. Eh, Wilɔ ya nye me ya nye me si kpɔ pantalon me nya be wonɔ gblɔm Eh. egba ke. Culotte. Yeah. Pantalon eh, Eh, culotte ah mie mie do ihu keke. Culotte. Mm. eh, Yeah, nye hã medzi be mada akpe na ame ɖe sia ɖe. Eh, aƒenɔ kafui. Nya be eza do le mia gbɔ gake hã ele mia ŋu ta akpe na wò. Mawu ne yra wò sia. Akpe akpe Akpe. mi dze agba Ele zã fifia. me. Doc doc hã doc hã le afi ma. Akpe kaka. Oh, Eh, Dr. Dr. Dogbe. And Dogbe, and eh, yeah, head of eh, department. Okay, Wodo prof. yeah. wodo ŋu na mi. Eh, prof, akpe na mi. Nya be eza do le mia gbɔ. Actually, oh, no, no, yeah, almost 2 hours because of our time change, because of the Eh, US time change. eh, Yeah. It was rather, you know, almost 2 hours for them. Yeah. So, Yeah. yeah, that gonna Yeah, Akpe, akpe akpe, akpe akpe, kaka. akpe. Eh, nu ya miefia mi gba eh, very nice. eŋu gã ŋutɔ nye ya miefia. Eh, Amewo ale ku. be eh, Davi eh, eh, nufiala kafui eh, edze agba ale be ale wòfia nue ko ewɔe abe ale modelwo wɔna dɔ ne nye menya leke woyɔna Sure. model ɖe nu yi ʋegbe me o. Ye eh, mía nufiala mi le afi ma leke woyɔna model ɖe ʋegbe me. Oh. Oh. Ah, okay. Let me Nya have a hand. Ame yi Yeah, ke my dear. awɔe nakpɔ aha alo wotse nasrɔ̃ nu tso egbɔ. Ye ma ye ma ta bala ne ne wɔe na enyo ŋutɔ akpe akpe. Ɖeɖe fia alo? Ema. Ɖeɖe fia Show, show eh, and tell. Show and tell. Show and tell. Nɔnɔmefiala. Nana miwo be ʋegbe me lo. Remember, show and tell. Like, show and tell. Show Show and and tell. tell enye Eh, eh, ʋegbea. eh, eh, ʋegbea, eh, eh. Show and tell. Okay. Coffee. Ah, kɔfia, efia mi ye negble ha. Alo, fia ble, fia ble. Fia gble, fia gble, Fia show and tell. ble, say it. Yo. Ɖe fia. Uh-huh. Should be. Fia is teaching. So which one is look? I mean, show, show. Eh, fia is the same as show, isn't it? Oh no. Eh, Okay, but I know there's another way you can but fia, fia makpo, show me, let me see. So I know I can say fia. In my area, I can say fia. Yo, akpe akpe ke bɔbɔbɔ aɖe le afia. Ne nya Never. ɖeke megali o. Ah, never, Never never, ma never. Never. Yo. Ta etso efa dzi nam, efa dzi nam bɔbɔbɔ band gbɔ. Eh, woƒe nu ya, woƒe dzesi kapo dzesia le afia. Eh, ta nenye be mie be yewoa eh, akɔ woa woƒe kapo dzesi le afia mi ayɔ ale be ko ne miekpɔe hã miekpɔe be wo dɔ wɔ ge nyuie. Eh, ta míeda akpe na wo be wokɔ woƒe ha ya da ɖe afia míeƒoƒo ge fia. Ta egbɔna. Yo, ta akpe na mía ke nufiala eh, kafui eh, atɔ nu kple Dr. Dogbe be mienɔ zã dzi ɖe mía ŋu abe ale wogblɔe va yia. Ta mi se bɔbɔbɔ ya ne mía akɔ awuwu elã me. Matso ɖe ŋu. Miɖoa míaƒe Yema yema ɖume David Kafi le. Nyama ɖewo nyama ɖewo dzi tɔ ko míeɖuna ta. Here, here, here I come again. Therefore, hear me, Namiako, Namiako, David Kafi. David Kafi, yo, Hear me, gbɔna ma. hear me. I'm looking for that word that says show me. Yo, David Kafi, ele, ele nu ya dzi lo. Eh, aha. Alime wòle. Hey, Emma, Alime, Alime. Ah, ẹkú àbọ̀ ẹ̀ta ẹ̀ta àbọ̀ Emma. Wait, Namiako. Yema la. Akpe akpe. Akpe akpe akpe. Yema yema. Akpe akpe gbãtɔ hã míegaɖi eme. Anya tɔ Ee, anya. edome. Yo, ta míekpɔ le wo ɖumea? Yema yema. Ta efa dzi nam. Woawoe eƒo ha ya le be woƒe kaƒodzesi alo woƒe nɔmba ema le afi ma ta ne wodzi ma na a aƒo nu. Ale be ne ame aɖe nya wo hã woate ŋu agblɔ na wo woate ɖe mía ŋuti. Mía woƒe míaƒe wɔna dzi ɖeka aɖe. Ale be ehiã be mía a akpe ɖe wo ŋuti alo mía support wo elabe hafi míanana ge be woanɔ edzi yim elabe wobe ne atsi meli nena o ke atsidɔla hã womanyi na wo ge o. Ta dze me kplɔlawo na ta ne akpe ɖe wo gbagba dzem ŋutɔ elabe míaƒe ɣeɖuɖuawo wonye míaƒe nu vevi aɖewo yiwo ke wonye nu yi ke ena nye eʋawo tabɔbɔbɔ agbadza atsi agbekɔ kple xemewo katã Happy birthday. nu yiwo kɔ kpe ɖe míaƒe gbegbɔgblɔ ŋu ta akpe akpe na mi. Yo, ke ewɔ be eza hã do le míaƒe nufialawo gbɔ elabe fiawo va game woti time ta fifia gawo kple miniti blaetɔ̃ vɔ asike nyea nine le wo gbɔ gake wole mía dome eya ta ke míako egbãtɔ hã se ɖe afisia ale be ke Mawu kpɔ mía ne mi ɖe gbɔna ke míega ego do ge ale be ne mía ayi ta ne biabia aɖe le ame aɖe si alo be yeaƒo na mía nena ne míanya ale yi ke míawɔ wɔnawoe. Ta akpe na mi ake míaƒe nukpɔla kple míaƒe nyaselawo kple míaƒe nufiala ta Kapi Atonu kple Dr. Dogo tso University of Education kple míaƒe wɔnadzikpɔlawo ta Vero ta Enyo Taro kple ta Nami akpe na mi. Yema, mɛrɛkɔ nya aɖe le mía dzi ne mía agblɔ ne míaƒe nyaselawo ƒe mía ayi. Akpe ko míedana ame sia ame. Akpe ƒe nukpɔlawo, nuselawo katã wole zã me kpli mí. Eye míaƒe sukukɔkɔmetɔwo hã wole zã dzi kpli mí. Dr. Tobi kple David Kafi. Akpe na mi kaka. Míedo gbe na ame yiwo katã ŋkɔ míese gbã o. Mímeŋlɔ wo be o loo. Yo, akpe akpe da da mero. Yo, reku enya bubu aɖe le ame ame aɖe dzia. Mia adzoa. Hey, subscribe, eh? Subscribe, like, and share. Ta ye ma mereku mia subscribe. Ɔbɛ ɛfo tarot lɔ mia ƒom tso subscriber. Subscriber ye ma ka ɔbɛ Dr. Toke to ŋu va dzi o. Eye nye be na aŋlɔ ŋkɔ alo nakɔ wò mi wò emɔ dzesi akɔ da ɖe nuya me. Ke nenye be míe nane wɔm esia yia, ke ekɔ ge be vava ge nakpɔ ta ye nye subscriber. Ta ne be ne yi ɖe YouTube kɔa, youtube.com, YouTube le afi ma. Wɔ O U U V E I ŋkɔ ɖe wotɔ ba le gbe ɖe me tɔtɔ dzesi. Tɔtɔ dzesi. Ɛhɛ, kple esi yi ke mele veve o me o si yi ke le abe xɔ yi ke to megbea. Ta ne yi afi ma dzi ko ne be sia na kɔ evava ge. Ke enane asitɔ ge nane dzi ko ke esia yi ne sia na nane wɔm evava ge. Etsɔ wɔna ɖe gale mía dzi ke nye Africulture ke wɔna sia na ta yi mi tso ekatɔ hã te ɖe akpe na mi dɔgbe. Yeah. Yeah, bye bye. Nyagadogo. Nyagadogo. Akpe no, akpe na mi. Nyagadogo. Akpe na Akpe, mi. akpe, akpe. Kala míagado gbe leke míegblɔ ge le French amewo le woa. Au revoir. Nyagadogo. Au revoir. À bientôt. Au revoir. À bientôt. Au revoir. Ok. Yeah. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Awo blo awo blo awo blo ye. Awo blo awo blo awo blo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo he. Awo blo awo blo awo blo he. Awo blo awo blo awo blo he. Mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo he. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu.